Það verið mjög skamver fyrirverðarna og, og þá kannski spyrur maður sig hvort að það sé ekki gott að, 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 að svona mikill viðbúnaður var allavega til staðar á því að þetta byrjar. Mm -hmm. Núna sjáum við myndir sem eru í byrni útsendingu, teknar úr þyrlu e, yfir svæði þar sem að gís. E, þarna sjáum við að gossprungan e, er laung og strókarnir upp úr enni bísnaháir. Við höfum rætt við vísendamenn fyrir kvöld sem að lýsa þessu þannig að strókandir geti verið jafnveil alltaf 100 metra háir. Já, þetta verðist vera mjög stórt og þetta sérslika mjög vel úr byggð. Við höfum með tvekið fjölmörgmyndir bæði frá Reykjanesbröðinni, Reykjanesbæ og, og líka bara úr Reykjavík. Þetta verðist sjást mjög vel. Uh, miklu betur heldur en síðasta góðast þar sá maður ekkert fyrir að maður var komin bara nánast alveg upp að því mm. þannig að það er svona að man, segja mann kannski eitthvað um staðsetningun á því en menn tellja þetta sé þarna við í sund rúka gígaröðinni Uh, það var kannski svona óttast fyrst að þetta mundi vera uh, við Hagafell sem er þá nær í reynumveru Grindavík en þetta verðist alltaf að vera þannig að þeir mennir að þeir ekki komið með nákvæmar staðsendlika á þessu en það er talað um í Sundungagígaröðinni og þá í reynumveru þá norðan við. Já, Sundungagígaröðin likur hérna norð-nórð-austur í að bell af Grindavík. Já, en við veitum ekki nákvæmlega hversu laungsprungan er eða hversu langt hún nær. Nei, ymir, og þ Þannig að, að innviðir, til dæmis svartsengi, eru við vendanlega þá ekki í bráðri hættum eða við þessa stafsendingu. Verðist ekki vera sko, en síðan náttúrulega veit maður aldrei hvað gerist. Það geta alltaf að ofnast nýjar sprungur, við þekkjum það að hú eru fyrir góðsum, en það geta að ofnast nýjar sprungur annar staðar. Og síðan náttúrulega, ef ferða eftir hversu lengi þetta góðs varir, hversu langt í rauninu raun, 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 streymir og, og hvert? Akkurat. Við hefum vona á uh, jarðfræðingum og